Omushaki waitu wa TV West atambwire empaka kuza omu kyaro ekya Ntungamo y'okubanza erikushangwa omu gomborora eya Rugarama omu disiturikiti eya Sheema omu maka g'omuzeeyi Kasyomezo ahu tushangire omukaikuru Evelyn Kasyomezo ow'emyaka 76 y'obukuru atyo nikwo kutandika kututebeza emigyenzo y'oburo. Mutandika okwezi kwa mukaaga, omushaija isheeka akaba agyenda aza omu kishaka atandika areeba ekishaka kirungi atagira omuhoro gwe atsigayo atemaho, atemaho aiha nk'aha atema atsya nk'aha ngu yaatanga ekishaka hati aija atemayo ekiti ky'eshando ky'obwino bubiri akireetera omukazi ati naatanga ekishaka ky'oburo omukazi eki takyakiira. Hakaba hariho akati nibakeeta orwitante ogyenda okanyukura. Okazingirizaho oti, Eki tibakyegyeka omu nshonda. Biri isheeka yaatanga oburo. Ku kihika okwezi kwa mushanju, omushaija agyenda ekitema akitema, akimariira, bakitamu omuriro, kisya. Abaishiki n'omukazi baza omu kiteme bakishekyera. Waaba nookimanya ngu ku waabaire oza kubiba oburo, obanza waabutamu entanga nainga entobo ibiri, Kandi embibo okaba ogita omu kiibo eky'enkuute nainga shi ekitaine ibara. Isheeka niwe aba ashohora ekibibo omushaija mukiba nimuza kubiba abagambira ati nkyakare twaza kushohora ekibibiro omukazi okaba oba oine ekiibo kyawe ky'enkuute kiine entemere yakyo otamu oburo bwawe otamu entobo ibiri ezitari z'empayira ezo ez'entugunda otamu otamu entanga. Otanga oburo. Ekiibo kyawe okiboneze otamu oburo bwawe. Hati omu kasheeshe nimuza kububa, abaana mushohore aheeru mwete akanyamunyu. Ezo ez'endiisi ibiri ezo ez'amapapa g'okwera, ngu kanyamunyu nkyakare oije tuze kububa. Ee, omu kasheeshe baashoba bagyenda kububa, imwe abaana mukaba muguma omu kitanda mubyami. Mukiza kwimuka mushanga baabibire, kandi oshanga za kanyamunyu ezo ziri enyima yaabo nibanjara. Beitu shi omushaija nyineeka nainga omukazi ku yaabaire ashambana baherize kubiba oburo, hakaba habaho ki? Omushaija ku yaaba ashambana oburo abubibire nibufa. Nabwo bakaba nibakyerinda. Ka atakukibaasa omukazi abibire oburo bwe takaburiire omushaija kushambana? Nga atakukibaasa. Omanya obwo obushambani bukaba butariho. Bukaba butakabaireho nka hati. So akaba atakubaasa kuzayo? Aa, akaba atakuzayo ahabw'okuba naayerinda kandi aita oburo. Ataita oburo bwe, n'omukazi takubaasa, nga tikikubaasika ekyo kikaba kitakubaasika. Manya ku mwabaire muza kurya omweza, isheeka niwe yaabaire abanza kubega omu ndiiro, kandi enogo y'okubanza akaba agihoma ekisiika. Endiiro ya nyina eka endiiro mpango, batamu oburo, bagira akandi kakye aha rubaju. Bakateekaho aha rubaju oburo munaaba mushutama aho. Ka timukubegamu isheeka atakabegiremu, isheeka abega omu buro bwe akibubega abaana mujwara oburo. Abaana ab'okugwisa amaizi ngu batabushiisha bababegyera babateera aha rubaju kwonka mwena mukuriira aha ndiiro emwe. Hati mukiza kuburya bagira ngu tokuburya. Otakabutaire aha kisiika, hati obigaho. Okibigaho ekitongye ky'okubanza, otimba ekisiika ngu omoke nk'ekisiika. Ondiijo abigaho, areeba aha ihega, atimba omuhango nk'eihega. Ondiijo abigaho, areeba empagi nk'egyo ey'orugambiro, atimba emuhango nk'ekimyumyu ky'eka yaitu. Mubuhomaho, murya, mwinamuka, oburo bwanyu babwasa, nikwo twabaire turya tutyo oburo. Imwe baishiki mwe n'abatsigazi ba hati abarikurya omwezi abatabandize kuganuza, ebyanyu mbibi. Hati omukazi akiba bamuhaire amahega, bamuhaire amahega ge wenyine, takurya buro atakabuganwire. Tikikubaasika kurekwa akaba agambire iba ati ogyende ogambire sho na nyoko nitwenda kutwara oburo. Omwana w'omwojo agyenda aza owa ishe amugambira ati taata na maama nyenkyakare mukamwana waanyu nanda kureeta oburo. Omukazi nawe akiruga aha iba amugambira ati baikiriza waaba otaine n'emishangoshango y'okukuhongyesa ngu oburo nyenkyakare obureete nituburya. Omukazi obabiirwe oburo bwawe obusa ebihimba byawe obita omu kiibo oineho nyinazaara obyokorora omu kasheeshe obitwara oti mukaikuru. Bakaba babeeta abakaikuru batari abakadde aba hati, nti omukaikuru naareeta ebihimba nitwenda kurya oburo. Omukaikuru ebihimba abitoorana abita omu nyungu, omukazi aragaza enyungu, ateeka oburo, abwihura, abureetera isezara na nyinazaara barya ngu yaaganurira abazaire. Omu mateeka g'oburo namba y'okubanza, okaba otakubaasa kuganuza otyo okateeka enyama, kandi okukora eki, okaba oine kuteeka ebihimba n'ekijamba. Ebyafaayo by'oburo, omukazi ku yaabaire ashambana omushaija we agiire Buganda, reero iba yaija atyo akarya oburo, omushaija akaba afeeraho. Hati omukazi ku yaaba ashambana, iba yaaruga Buganda ataakimanya, yaarya oburo iba abwitsire, akaba afa bamuziika. Kandi neeka emanya ngu yaitwa oburo, omwana waabo aitsirwe oburo, ohurira nibagira ngu muka nanka akaitsa iba oburo. Akaba afa bamuziika. Ee, akaba afa bamuziika. Oburo bukaba bubiita, esenene zibiita, enju ebiita, ebintu bikaba nibiita. Bikaba biriho. Aburya afa? Yaaburya afa. Nyowe nangwa nkakyereeberaho nkaba nintuura owa nyokoromi tukamuziika. Muka nyokoromi tukamuziika iba akabwitira Buganda. Ku yaija omukazi nkiro yaimuka yaagoya oburo baaburya bwasheesha nituza kunyuuka omukazi twamutsiga omu kitabo hati baatutuma ngu mugyende mugambire muka nyokoromi imwe aze kukaranga omugusha tukashanga gujegyeire. Ngu oitsire oburo omu nju. Eiteeka ry'okubanza eryabaire rikorwa omushaija atakariire buro, akaba abanza kuteera entetere, zityo zikugambira ngu omukazi ogu akashambana nainga atakashambanaga. Omukazi mbwenu baaba nibareeba ari naasharashara naasharashara, baanyina bakaba bagyenda omu bateezi b'entetere baza kuraguriza omwana waabo, omukazi ogu ku akuba aitsire oburo bwija burengura omwana waitu. Bakizayo baateera entetere, zaakombatana, bamanya ngu omukazi tariitsire buro akaguma omu nju ye abyami. Zikiteetaataabana, bamanya ngu akashohora. Baza kuronda emibazi y'okuta omu buro ngu butaita omutabani waabo. Beitu we nyokozaara nainga shozaara ku baabaire banga kurya oburo obu waabagoyera, hakaba habaho ki aha kikorwa eki, kandi ahabw'enki waabaire oremwa obushwere? Ku baababwanga, Baro nagaruka nakubinga. Waaba niiwe omukazi ocumwire takukunda kubaasa abazaire be batariire buro kandi waabajumire. Reka ryo eiteeka. Noteekwa kuhonga. Noteekwa kushara kyona eki barakukorere mpaka abazaire be bariire oburo. Ahabw'okuba rikaba riri eiteeka. Manya oburo bw'omunyakare akaba atakubaasa kuburiira mu suwaani mpaka nooteeka kubuteeka omu ndiiro kandi okaba obubegyesa engaro. Ku baabaire batabuteera aha suwaani, bakaba babuta omu ndiiro. Endiiro egyo ekeemanyisa okurya hamwe, kwebumba omu ka emwe. Kandi oburo bukaguma nibwotsya bwine omuranzi. Mbwenu obw'esuwaani tokureba ngu nibuhoora butanjagurika. Nikyo baabaire bakoresa ngu bugume bwebumbire, oisheko orye n'abaana baawe, murye hamwe, munywe hamwe. Mugume mukwataine eri eka emwe. Twenzire kuhamya ebi Omukaikuru Evelyn Kasyomezo arikugamba. Tutyo nikwo kwambuka seeri omuri Ntungamo ya kabiri ahu tushangire ondiijo mukaikuru Daria Beyendera ow'emyaka 86 atyo nikwo kubiteeramu sitampu. Waabuba oburo bwawe oti naaza kushambana, omusiri ogu waagwita, biri waagwita. Ebwafu ku buraabure bwakuburira ku orahiirwe bwamera baasi. Omu migyenzo endiijo, n'okugira ngu omukazi akaba atarikwikirizibwa okugoya oburo atajwaire empare y'omunda. Kandi ku waabaire okikora, oburo butota bwanga kukwatana, otyo obanza kuronda embuzi y'okutanga n'enjoga y'amaarwa, butyo bubona kukwatana. Reero baburya, Gaasha kwa Micah Twakiire ahabw'agacencwire.